Moji dragi gledatelji, pripremite se, uzmite kokice, uzmite, vodu, nekakav napitak zdravoga tipa i saznat ćete danas nevjerojatnih 40 zdravstvenih blagodata i primjene sode bikarbone. I za zdravlje i za situaciju vezanu u samo kućanstvo, dakle puno toga ćemo pričati u današnjoj emisiji. Naravno, pratite emisiju do samoga kraja, reći ću vam tko nikako ne smije uzimati samu sodu bikarbonu. Soda bikarbona je uobičajeni naziv za natrijev hidrogen karbonat. To je bijeli kristalični prah koji je slabo otopljiv u vodi, a kada se u vodi otopi daje blago lužnatu i alkalnu otopu. Medicinska soda bikarbona je pročišćeni oblik te soli, a za tretiranje zdravstvenih stanja uvijek se preporučuje medicinska soda bikarbona jer ne sadrži dodane nečistoće. Dakle, kada god koristite sodu bikarbonu, u zdravstvene situacije pogotovo, a i naravno u kućanstvu, tada ćete medicinsku sodu bikarbona, koja je pročišćeni čisti oblik sode bikarbone. Na skali kiselosti soda bikarbona je na broju 9, što je alkalizirajući medij. Što znači kada je počnemo uzimati u tijelu, smanjuje razinu kiselosti. Posjeduje antivirusno, antibakterijsko i protugljivično djelovanje, a poznato je da soda bikarbona pomaže u neutraliziranju kiselina i poboljšava pH ravnotežu našemu tijelu. I to je jedan od onih najčešćih razloga zašto vi uopće konzumirate sodu bikarbonu, biti će protugljivično, protuvirusno i antibakterijsko djelovanje. Vama u kratkom vremenskom periodu, to veliki broj vas itekako zna, može stabilizirati onu situaciju vezanu za vaše probavne poteškoće. Možemo reći, često se koristi za smirivanje probavnih smetnji poput refluksa, kiseline i žgaravice. Međutim, ne smijete ju uzimati dulje od 14 dana zaredom i ne smijete uzimati više od pola male žličice otopljene u 200 ml vode svaki dan. Ova situacija pomaže ako imate povišenu koncentraciju želučane kiseline. Međutim, jako me vodite računa i ovo veliki broj vas ne zna. Vi kada imate probavne poteškoće, imate naravno gastritis, žgaravicu, imate problema sa ovim gornjim probavnim traktom, vi u velikom broju slučajeva imate nisku razinu želučane kiseline. A vi toga niste ni svjesni, vama kontinuirano je u glavi da imate visoku razinu želučane kiseline, a mi danas znamo. Ukoliko imate ovakve poteškoće, vjerojatno imate nisku razinu želučane kiseline i onda ne smijete uzimati sodu bikarbona. Jeste me shvatili? Ukoliko imate visoku razinu želučane kiseline, vama prirodno smanji kiselost i vama će biti bolje. Niska razina želučane kiseline tada ne smijete uzeti. Soda bikarbona može smanjiti bolove u mišićima i kronični umor. Pogoduje svima koji se bave sportskim aktivnostima ili težim fizičkim naporima svaki dan. Za vrijeme težih fizičkih napora u mišićima se proizvodi mliječna kiselina, a ona povećava razinu kiselosti u krvnim žilama i mišićima. Soda bikarbona smanjuje kiselost, a time olakšava fizičke napore, što itekako vodite računa. Dakle, to je izvanredna situacija. Zašto možete koristiti sodu bikarbona? Isto tako, soda bikarbona može biti izvanredan prirodni lijek svima vama ako imate problema sa sinusima, imate problema sa ovim gornjim dišnim putevima. Možete napraviti otopinu na bazi sode bikarbone te ju inhalirati. Na ovaj način smanjujete upale i pomažete boljoj prohodnosti gornjih dišnih puteva. Za liječenje začepljenog nosa promiješajte 1/4 žlice sode bikarbone i 1/4 žlice soli u 200 ml tople vode. Upotrijebite špricu. Jednu nosnicu lagano pritisnite, a u drugu stavite malo otopine. Ostavite da se isuši i ponovite 3 puta. Nakon što to završite, slijedi isti postupak sa drugom nosicom, što itekako možete napraviti. Dakle, možete inhalirati, a možete pročišćavati sa otopinom vode, recimo soli i sode bikarbone. Pomoći vam za ovih situacijama vezane sa gornjim dišnim putevima. Još jedna izvanredna situacija. Ukoliko imate problema sa visokom razinom mokraćne kiseline, pa vi svi koji imate problema sa gihtom ili recimo imate problema sa bubrežnim kamencima, u kratkom vremenskom periodu smijete uzimati sodu bikarbonu, recimo sa malo vode i onda na taj način pomoći ovu situaciju. Možemo reći, budući da su bubrežni kamenci povezani sa visokom razinom mokraćne kiseline, soda bikarbona pomaže da urin bude manje kiselkast i pomaže spriječiti stvaranje bubrežnih kamenaca i otopiti postojeće bubrežne kamence, što itekako želite napraviti. I još jedna bonus informacija. Opet govorim, ova je situacija vezana za osobe koje imaju možda blaži tip ovoga problema. Ako imate probleme sa infekcijama mokraćnog sustava, u kratkom vremenskom periodu korištenje sode bikarbone
u nekakvoj otopini može vam pomoći. Isto tako vodite računa, soda bikarbona pomaže kod liječenja gljivičnih infekcija stopala, te kod prirodnog olakšanja opekline od sunca. Pomiješajte u jednakim omjerima jednu malu žlicu vode i jednu malu žlicu sode bikarbone. Napravite pastu i nanesite na oboljela područja, što je jako bitno za reći. Još par informacija. Svi koji imate problema sa infekcijama same usta ili usne šupljine, imate one česte čireve i slično, vi možete opet napraviti otopinu sode bikarbone i vode i, ajmo reći, grkljati ili pročišćavati jedan puta dnevno samu situaciju, može vam itekako pomoći. Vodite računa da soda bikarbona ima dobru sposobnost apsorpcije ulja i mirisa, te tako sprečava nastanak bakterija. A zbog zdravlja na neko vrijeme možete prestati koristiti antiperspirante, a soda bikarbona se može koristiti kao prirodni dezodorans. Kistom za šminku nanesite sodu bikarbonu ispod pazuha, a ako želiš da ljepše miriše, kap svog omiljenog eteričnog ulja, kao što recimo lavanda, limun i sl. Dakle, vi možete sodu bikarbonu nanositi na tijela gdje se previše znojite i ukoliko ne želite koristiti ove silne kemijske dezodoranse i sve one situacije koje vi danas enormno kupujete, koji imaju veliki broj čak potencijalnih problema za vaše tijelo, soda bikarbona možete lijepo nanijeti na vaše tijelo, isprati i uklonit će bakterije koji uzrokuju one neugodne mirise na potpuno prirodan način. Vodite računa da lijekovi protiv raka i kemoterapije uzrokuju niz nuspojava. Neke od ovih nuspojava uključuju probleme sa ustima i grlom. Postoje lijekovi za kemoterapiju koji trebaju alkalna stanja, dok drugi postaju toksični u kiselom okruženju. Ako se promjene grla i usta dogode nakon nuspojave kemoterapije, ispirite usta mješavinom sa 1/4 žličice sode bikarbone, 1 šalice tople vode i 1/8 žličice soli, što itekako možete napraviti. Ovo su jako loše situacije. Još jedno, možete redovito praviti pastu na bazi sode bikarbona i vode i možete nanijeti na one probleme sa vašom kožom. Specijalno ako imate recimo prištiće, mitesere i slično. Dakle, nanesite dnevno jednu gustu smjestu pastu sode bikarbone i vode, stavite na prištiće, ostavite da ostoji 10 do 15 minuta, lijepo vodom isperite, možete pomoći ukloniti ove vrste kožnih oboljenja. Soda bikarbona pomaže u zdravlju vlasišta i uglana perut. U dlan stavite šampon koji koristite i umiješajte jednu malu žlicu sode bikarbone. Promiješajte i stavite na kosu i vlasište te isperite. Pomiješajte apsolutno ovu situaciju, možete ponavljati jednom tjedno. Dakle, preporučit ću vam da jednom tjedno perete kosu i onda već ako imate ove kemijske šampone koje koristite, koji su često jako loši, pokušajte u taj u sami šampon dodati jednu malu žličicu sode bikarbone. Promiješajte, utrljajte kosu i vlasište, ispirite, odmah će situacija biti zdravija i bolja. Dalje vodite račune, soda bikarbona pomaže uklanjati perut. Apsolutno pomiješajte i stavite standardni šampon i sodu bikarbonu, ispirite i može vam pomoći kako ukloniti ovu situaciju. Apsolutno ono što isto tako morate voditi računa. Veliki broj vas želi prirodno smršavjeti, a čak soda bikarbona u kombinaciji sa vodom može poticati ovu situaciju da bude na puno bržu perspektivu. Dakle, soda bikarbona ne može uzrokovati mršavljenje sama od sebe, ali može pridodati vašim naporima i ubrzati sam proces mršavljenja. Konzumacija sode bikarbone i limuna će osim čišćenja organizma i poboljšavanja probalje utjecati na izbacivanje masti i organizma, što itekako zapravo želite. Dakle, možete koristiti sodu bikarbonu, često je možete koristiti u kombinaciji sa limunovim sokom, čišćenje, detoksikacije tijela, više energije, više snage, što je jako bitno i pomaže vam u prirodnom sagorijevanju masnih naslaga, što veliki broj vas itekako želi. Dalje vodite računa da soda bikarbona može biti prirodna alternativa peelingu za samo lice. Njega je vrlo jednostavno napraviti. Stavite 3 mjerice sode bikarbone i pomiješajte sa 1 mjericom vode. Mješavinu utrljajte nježnim pokretima po licu i isperite mlakom vodu. Ipak ne preporučuje se korištenje ovoga peelinga više od jednom tjedno jer može poremetiti pH ravnotežu same kože, što itekako vodite računa. Dakle, soda bikarbona vam ovdje koristi, ključ je kao i uvijek umjereno korištenje sode bikarbona. Nijako ne svaki dan ili nekoliko puta tjedno. Jel tako, moji dragi gledatelji? Dakle, isto tako,
svi vi koji imate problema specijalno sa opeklinama od sunca. Previše sunčanja, pogotovo na visokim temperaturama, često rezultira opeklinama od sunca, koji mogu dugotrajno oštetiti kožu i povećati rizik od raka kože. Soda bikarbona u kupki izvlači vrućinu iz kože nakon sunčanja. Kako napraviti kupku sa sodom bikarbonom? U kupku dodajte 250 g sode bikarbone i 12 kapi eteričnog ulja od lavande. Ova kupka će ohladiti kožu, a istovremeno izvlačiti vrućinu i smirivati samu upalu, što itekako možete napraviti. Dakle, opekline od sunca, ovog tipa vam kupka sode bikarbona može pomoći. Još jedna interesantna informacija. Soda bikarbona, kada je umjereno koristite, možete značajno poboljšati situaciju sa oralnim zdravljem, specijalno sa zdravljem vaših zubi i sl. A to ću malo kasnije u emisiji preporučiti. Ovo su neke standardne zdravstvene blagodati koji ćete vi dobiti ukoliko koristite sodu bikarbona. Međutim, nju itekako možete koristiti u samome kućanstvu. Možemo reći, soda bikarbona je neizostavno sredstvo za čišćenje i zaslužuje svako mjesto u svakom domu. Kako napraviti osnovno sredstvo za čišćenje sa sodom bikarbona? Stavite 2,5 šalice tople vode u veliku posudu i umiješa u nju žlicu sode bikarbone, pa tu mješavinu dodaj u svoj omiljeni deterđent za posuđe. Ako ovoj mješavini dodaš pola šalice alkoholnog octa i iscijeđeni sok od limuna, dobit ćeš još ekstra snažnu tekućinu za čišćenje. Dakle, vi možete praviti sredstva za čišćenje na bazi sode bikarbone, pa možete unutra dodati, naravno voda uvijek ide kao medij, sok od limuna i recimo jabučni ocet. I vi možete to kao tako koristiti sredstvo za čišćenje, stavite one doze koje već imate ili možete dodati već standardnom sredstvu za čišćenje koje vi imate. Može vam itekako prirodno pomoći. Jeste li znali da sodom bikarbona možete očistiti perilicu posuđa? Vrlo jednostavno. Posudu za deterđent u perilici posuđe napunite sa sodom bikarbonom i uključite ispiranje. Također svoj hladnjak i zamrzivač možeš izvana i iznutra oprati osnovnom tekućinom za čišćenje, pa čak i isprati čistom vodom. Tako će za čišćenje ostati ugodan miris, što itekako vodite računa. Dakle, za čišćenje i za perilicu, i za zamrzivač, frižider, pećnicu, sve možete koristiti sodu bikarbonu, vodu, ocet recimo i limun. Što još pomaže? Rekli smo malo prije u emisiji da soda bikarbona pomaže uklanjati one neugodne mirise vašeg tijela. Međutim, često ti neugodni mirisi ostaju recimo u vašoj robi ili u vašim cipelama i patikama. Ocet i soda bikarbona u kombinaciji jako dobro uklanjaju neugodne mirise, a posebno se preporučuje koristiti sodu bikarbonu ako želite oprati sportsku odjeću ili riješiti se neugodnih mirisa. Želiš li biti siguran da će se odjeća dobro oprati ili se ne možeš riješiti neugodnih mirisa, ručnika i sportske robe, svom deterđentu dodaj veliku žicu sode bikarbone i može dodati malo alkoholnog octa. Pokrenite ciklus pranja. Nakon što perilica pusti vodu i uzme deterđent, zaustavi je i pusti da se rublje namači najmanje 1 sat vremena, zatim opet nastavite ciklus samoga pranja, što itekako vodite računa. Dakle, možete koristiti u standardnom deterđentu za pranje veša, samo napravite onaj ciklus. Rekli smo kada pusti se unutar deterđent sa sodom bikarbonom i octom, neka se malo namače, barem sat vremena, patike, roba i slično, nakon toga lijepo isperite. Soda bikarbona koristite za čišćenje tanjura, lonaca, tava, što itekako nećete vjerovati. Apsolutno pustite ih da se natapaju recimo u sodi bikarboni, recimo kada čistite lonce i tave, možete apsolutno koristiti kao sredstvo za čišćenje tepiha i što nećete vjerovati, vi kada koristite sodu bikarbonu, ona pomaže čak u prirodnom čišćenju vaših ruku. Dakle, možete sodu bikarbonu u kombinaciji sa recimo standardnim sapunom ili vodom oprati ruke, opet bolja situacija. Još par informacija jako bitnih. Dakle, soda bikarbona može očistiti voće i povrće. Dodajte jednu malu žicu sode bikarbone u 30 ml vode, pomiješajte i dodajte voće i povrće. Ostavite nekoliko minuta neka odstoje i sve dobro isperite. Za veće količine voća i povrća samo smjesno napravite u većim dozama i na ovaj način čistite namirnice od bakterija, virusa i drugih nečistoća. Soda bikarbona pomaže svima vama u čišćenju onoga odvoda, ukoliko je začepljeno u kombinaciji recimo isto tako sa jabučnim octom, recimo sa soli može pomoći. Soda bikarbona isto tako je osvježivač ormara
Da biste osvježili odmor, stavite kutiju ili šalicu sode bikarbona unutar ormana. Možete u mješavinu dodati malo eteričnog ulja lavande i limuna, povremeno ga mijenjajte kako bi vaš ormar mirisao svježe i čisto, što itekako vodite računa. Dakle, još postoje mnoge zdravstvene blagodati, ovdje nekih 40-ak primjena u zdravlju i u kućanstvu sode bikarbona. Međutim, još na kraju emisije vam želim reći da neke osobe jednostavno ne smiju konzumirati sodu bikarbona. Kada soda bikarbona se ne smije uzimati? Prije svega, dugotrajno konzumiranje se ne preporučuje. Ukoliko počinjete uzimati sodu bikarbonu na usta, obavezno počnite sa maksimalnom dnevnom dozom od pola male žličice u 200 ml vode. Ako je situacija u redu, za kojih 7 dana možete pojačati na 1 do 1,5 male žličice u 200 ml vode. Pošto soda bikarbona ima velike količine sole, veliku pozornost morate obratiti svi koji imate srčane bolesti i visoki krvni tlak. Isto tako vodite računa, svi koji pijete velike količine lijekova, vjerojatno ne bi smjeli uzimati sodu bikarbonu bez konzultacije sa vašim medicinskim stručnjacima. Soda bikarbona u onim blažim problemima sa bubrezima, rekao sam i mukvičnim mjehorima, može vam pomoći, ali ukoliko imate teže probleme sa bubrezima, nikako ne bi smjeli konzumirati sodu bikarbona. I ono što moramo reći, previše sode bikarbone može poremetiti acido-baznu ravnotežu u tijelu, što dovodi do mučnine, povraćanja i bolova u trbuhu. Rijetki slučajevi predoziranja sodom bikarbonom dovode do napadaja. Sadržaj natrija u jednoj žličici je oko 1250 mg, pa su velike doze nisu sigurne. Visoke doze mogu povisiti krvni tlak, uzrokovati oticanje, preopteretiti cirkulaciju i dovesti čak do zatajivanja srca, što itekako vodite računa. Kao i uvijek, i to ću ponoviti po 1000 puta. Sve trebate uzimati umjereno, ništa ne smijete pretjerivati. Par dana, tjedan dana, 10 dana, dakle ne više. I onda možete napraviti pauzu, pa onda sve ispočetka. Neumjereno konzumiranje, dakle, nije dobro, umjereno konzumiranje može vam itekako pomoći. Kako vi koristite, moji dragi gledatelji, sodu bikarbonu iz vaših nekih perspektiva, u zdravlju i kućanstvu pišite nekakve recepte dolje ispod video zapisa. I prije što odete, moji dragi gledatelji, koji su izvanredni prirodni načini da vi očistite vaše zube i probijelite vaše zube na potpuno prirodni način sa sodom bikarbonom i slično, to otkrite u ovom video zapisu pored mene. Dakle, interesantna informacija, uklanjanje karista, nakupljanje plaka sa sodom bikarbonom i sa još nečim u ovom video zapisu. Hvala lijepo što me pratite me i dalje do druge emisije. Lijep i ugodan put.